Ayufor kaháni, part 1. Ayuf ekzon bála edde dórmik manúic accíl. Íbaye Allaré dhoraitó edde hórafittú dure táito. Ayufottú ekkán dhoóñr foribar accíl. Ayufottú íbar foribarot háñttua morotfua accíl, edde tinnúa zérfua accíl, ar íbattú bicí gulam ókkol accíl. Ayub Uúc hoóde zaga yíanot táito, ar hé guñça zaga híanot íba beggúnottú aró tuañgor accíl. Íbattú bicí zanuar ókkol accíl. Íin óilde 7000 béra sól, 3000 uñth, 500 zura bolod goru, edde 500 gadí. Ayufe fottí biínna uçí íbar fuaindór guná maf saitó, edde kurbani dito. Ek din fírista edde cóitan Allar muúntu házir óiye. Allaye cóitanoré hoiyé dé, "Tui hontú aiccós dé?" Cóitane zuab diyé dé, "Duniyair agagura gúri aiccí dé." Baade malike cóitanoré hoiyé dé, "Ayub óilde ekzon hosúri sára edde dórmik manúic, ar íbaye Allaré dhoora edde hórafittú dure táke." Cóitane zuab diyé dé, "Ayub ki Allaré honó moksúd sára dhoora buli tháijjo né ki? Tuñí íbaré, íbar fuaindóre ar íbar zaá kissú asé, híinoré sóoli rakó edde íbaye ziín goré híinot borkot doó dé hétolla íbaye Allaré dhoora dé. Montor tuñí íbar dón sombottí ókkol loiféli soó. Becók, íbaye tuáñre gozob dibou." Malike cóitanoré zuab diyé dé, "Tóile thík asé, Ayufottú zaá kissú asé, híin loi tui zeén goríbi gorgói. Montor Ayufor gaat honó duk nodis." Tarfore cóitan malikor muúntu giyé goi, edde íte zai Ayuforé entán goríbolla ham cúru goijjé. Ek din Ayufor hañsé ekkán hóraf hóbor loi ekzon hóborgua aáiyoré hoódde, "Hámela goróiya ókkolé onor gulam ókkolóre mari félaiyé, ar onor gadí ókkol edde bolod goru ókkolóre sur gorí félaiyé. Onoré hóbor yián hoibólla aññí ekzon basi así dé." Dui lombór hóborgua aáiyoré Ayuforé hoódde, "Asmanottú Allar oin foijjé, ar onor béra sól ókkolóre edde onor gulammúnoré furi félaiyé. Onoré hóbor yián hoibólla aññí ekzon be basi así dé." Tarfore tin lombóror hóborgua aáiyoré Ayuforé hoódde, "Hámla goróiya ókkolé onor uñth ókkol suri gorí félaiyé, ar onor gulammúnoré mari félaiyé. Onoré hóbor yián hoibólla aññí ekzon be basi así dé." Yían hoódde októt sair lombóror hóborgua foóñiccé. Edde hoódde, "Eggúa dhoóñr tuán aáiyoré góror sairókuntu dósa diyé, ar tuán híbaye onor morotfuaindóre edde zérfuaindóre mari félaiyé. Onoré hóbor yián hoibólla aññí ekzon be basi así dé." Ayufe híin fúni nizor kurutawá fáçi félaiyé, ar nizor matá eñrai félaiyé. Tarfore meçit fori Allaré sóida goijjé. Tói hoódde, "Añár maar feçottú aññí lendha aiccí, edde aññí lendha wafes fíri zaiyum. Malike diíl edde malike loi félaiyé. Malikor namor tarif óuk." Ayufe honó ekkánot Allar uldha guná nógoré.